sari kaham khakhay jotono kaham na tongbai na hanai onek din nungoi thangka kok sajakya social media rogo phaijakya ke wansugui naimani phainani nango tamni bagai hingke belai kheno sini borok rang puisani bagai kobor waijelaijak kotor chanani bagai kobor waijelaijak tini nijini hamnani nijini bagai nijini borokni bagai wansugya aboni bagai songhai jara je social media o kok sanai rok chikon titia phano song kok sanani nango aboni bagai tini jotoni bwskango no haina hai kok sanani bagai ready tongo haisi wansugui naimani naini di kwbangma jagao nugui tongo miya wngkhana soilengta dolai district amo belai kheno kaisa lazima sinsa tamni hinke sung jotono ଅଧିकार tongo party thangnani tamo congress tamo cpim je kunu thungdi problem kri no problem tamni hinke one suktai kalaimani hinke angkai nini le o jorao hamuje tong sorry aboni bagai one suktai klayo nang sera asugui tongmai baibo ungya nini main important angkha ni soy hawa asugui thangani bagai nini halatong amano kaisa one sunani nango jara politics thangnai rok sini borok rok ang next time o sanai ke tinin bagasna sitong norokno ang next time o sapinai